Величаем Тя, страстотерпче святый Георгие, и чтим честная страдания Твоя, яже за Христа претерпел еси. Величаем Тя, страстотерпче святый Георгие, и чтим честная страдания Твоя, яже за Христа претерпел еси. Величаем Тя, страстотерпче святый Георгие, и чтим честная страдания Твоя, яже за Христа претерпел еси. Бог нам прибежище и сила, помощник во скорбех обретших ны зело. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аллилуйя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Величаем Тя, страстотерпче святый Георгие, и чтим честная страдания Твоя, яже за Христа претерпел еси. Величаем Тя, страстотерпче святый Георгие, и чтим честная страдания Твоя, яже за Христа претерпел еси. Величаем Тя, страстотерпче святый Георгие, и чтим честная страдания Твоя, яже за Христа претерпел еси. Бог нам прибежище и сила, помощник во скорбех обретших ны зело. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аллилуйя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже.